umarł, nie umarł. Wierszyk po śląsku czyta Johanka. Powadział ołupa się z kuli gratów i zbyt go chyba poniosła duma, bo jakby na złość całemu światu wziął se normalnie, wziął se i umarł. Wziął se i umarł, połomał kryja, wielki odstawił po sobie bajzel, zniszczył mandoula, wyciepnął cyja, szrał pszok i fajla, pyrlik i majzel. Narobił starzyk wszystkim mecyi, a już godoły w sieni klachule, że nie dostaną jego pędzyi, jak go obejrzą brick trigger w trule. Siedzi więc upa w nowym ancugu, taki szykowny, całki wymyty. Siedzi we oknie w swoim wycugu, taki umalowany, nieumrzyty. Siedzi na krześle, deką przykryty, bo mu zięć ręka podpiął na guma i będą z tego same profity. Starzyk jak żywy, jakby nie umarł.